Bayağı sis var tepelerde değil mi? Aynen. Bak şuralar falan. Yağmur da çok, biliyor musun? Oralarda. Burası böyle düzlük olacak. Buraya bir de çadır atarım. Çekilmeyi düşünmüyor musun? Geçebilir miyiz? Aşkım hiç umurunda değil. Aa, kartala bak. Gördün mü? Hayır. Ve bir şey de vardı, biliyor musun, ayağında? Ne vardı ki? Bilmiyorum. Ben kartal zannettim ya, ama oradan öyle gözüküyordu. Leylekmiş. Bayağı iyi. Çok iyi değil mi? İyi. Yağmur da güzel. Hadi atla. Kur çadırı. Yağmur az yavaşlar. Hayır. Hasta olurum oğlum. Yağmurda onu gelsin, bir şey olmaz. Nasıl kurulacağız? Bilmiyorum. Şuraya kuracağım. Yerleri bembeyaz oldu. Tamam hadi koş. Düşen dolu elimi acıtıyor. Hadi hadi sen de oyalanma. Araba falan bembeyaz olmuş. Yoruldun mu? Çok yoruldum. Ay ellerim dondu. Buz işte aşkım. Bak. Buz. Kafama düştü bunlar hepsi. Şu üstüne başına bak. Kapıyı açık bırakmışız. Çadırı şişirene kadar da içeriye doldu su. İnsanı öldürür. Değil mi? Sopayı getiriyor. Getir. Hiç boş geçmedim, gördün mü?
buraya kadar inmiş su. Buharlaşıyor. Evet. Pişiyor. Evet. Suyun içine girmezler inşallah. İlerisi su. Girmezler mi? Çoban da koşuyor çünkü. Koyunlar gidiyor. Yağmura yakalanmadan gitseler bari. Yine atıştırıyor yağmur da. Keşke gelseydi, çay içseydi. Ama buraya gelmedi ki, oradan geri döndüler. Karşıya gelin, su içtiler, gittiler, bu tarafa geçmediler. Yağmur başladı. Evet. Sen de mi köfte ekmek yapacaksın? Ketçap mayonez ister misin? Çok az. Ne oldu? Sonra Koyunlar hala gitmedi. bunlar gitmeyecek bile olabilir, biliyor musun? Burada ne yapacaklar? Burada. Adam donar. Öyle bir şey olmaz. Götürür. Ama karanlığa kalmasalar iyi olurdu. Bunlar bayağı gittiler ama. Kuşlar resmen şarkı söylüyor, duyuyor musun? Değil mi? Çok Evet. güzel. Şuranın arka tarafından geliyor ama sesler. Orada daha sık orman. Tabii canım. Böyle ağaçlardan sonra uçurum geliyor bir tane. Böyle bir gidelim bakalım.
Yağmur yağacak gibi yine. Yağar bence. Bugün kapalı hava. Evet. Ağaçlar kopmuş. Belki rüzgardan falan kopmuştur. İnan olabilir. Geçenki sert rüzgar vardı ya. Evet. Nasıl bir rüzgardı öyle ya? Efsaneydi. Hortum gibiydi resmen. Efsaneydi diye. Oğlum arabamızın anteni kopmuş. Sise bak. Aa, efsane. Ay çok güzel. Manzaramız da böyleymiş burada. Şuradan yavaş dikkatli gel. Bir şey diyeyim mi? Lütfen bir dahaki sefere burada kamp yapalım. Tam Burada bu nasıl alanda. yapacağız? Nasıl yapacağız hanımefendi? Arabayı buraya çeker ama araba da buraya çıkmaz ki. Şuraya kadar çıkartırız. Nereye kadar? Şuraya kadar. Çıkmaz oraya. Çıkartırız sen onu merak etme. Ama buradan aşağı nasıl ineceğiz? Aşağıya inmeyelim. Ne yapalım biliyor musun? Küçük bir çadırla gelelim buraya. Tamam. Bir sırt Olur çantası. Öyle olur. Ama Sırt çantası, küçük bir çadır. Ay çok güzel burası ya. Yemin ederim Karadeniz resmen. değil mi? Evet. Efsane duygulandırdı beni. Zaten sen yağmuru sisi görünce duygulanıyorsun hemen. Çok güzel. Köy peyniri mi? Biraz suyun içinde fazla bekletmişim ama. Hiç tuz kalmamış. Değil mi? Çok tuzluydu başta. Yok çok da değildi aslında ama. Ama senin o ilk yediğinde de ben suya koymuştum. Suya koymadan önce çok tuzluydu.
Hiç bırakmamışsın tuz. Bunu büyük ihtimal 1-2 gün falan suda bekletip tamamen çıkartacaksın. Hava iyice kapattı ha, biliyor musun? Toplanırken de görür. Büyük ihtimal. En sevdiğim ikili. Ne? Domates ve peynir ikilisi. Değil mi? Evet. Sanki birbirleri için yaratılmışlar. Sivrisinek istilasına uğradım. O kadar çok sivrisinek var ki. Var mı hala? Evet. Yağmurda kalmaması lazım.